full episode, Ilocano Love Storya. Anya pa ti oras. Nabartik ka man ni Lucio. Kaano ka dingang baliw ka? Katalagan niya. Apay ka dati nung panak man ni Lucio. Hoy! Awan tayo dyan pagadalan tapno adalan na. Ad na pa yung awan tayo dyan kapilya tapno sermonan na. Amom no apay anaranggasakan ka. Mawatam. Amom, asang pa'y ngayon kasanag. Pagka. Awan tinlimod ko iti kinatao. Ngam nagdesisyon ka nga sa anak. Sa day tati pangranggasam kanyak mabartik ka. Nasaan ta kan to pa paganaano dagiti kakabsat mo. Gapo iti panaganak mga balasan. Sakit din. Ako ka nagpintutak. Ngam day ta ka din pangdusaam kanyak. Sumarding ka man ako kundi sangit mo. Ikan na kita sa nga 10,000 pesos. Mabalak mag-isa ka. Awat ikas tama itid ko agad-ada. Naibusan ti sweldo. Nyati ko lang, ha? Umay ka man! Pangasi! May matandi mo ko! Masakitan ang labot na! Masaktan ko no saan ka at kong parang amigo de. Mangtid ka no sa... Naranggas ka na unay kanyag! Uray saan nagkumagay respeto nga asawa! Nuraamam ti profession ko! Hoy! Awan te bibiyang ko no may saka maestra. Hindi ka pailang mangtid. Ad-adda pungutin kan idumudong ka iti data. Kaya mo, ha? Naranggas ka unay! Wala sa saan nakakasyan! Luhan niya na unay anti ikarkaro ka basol ko kan ka! Di mo tumpalan tingad. Go. Ad-adda masakitan ka niya. Matyak makatapal, bagkalang kan eh. Tiko nam, jak ka ba di magpatagan ka, ha? Maiturod mo nga ibaganita ka niya! Oh, Daddy, siriring kayo pilagayam. Apay, nalipatan nyo sa dibarakat di doktora kasapulan ang masapa kayo maturog. Pasado alas 8 pa lang iti sardam. Dakabaalan ti masapa ang maturog. Sika tinakalipan. Saan ka kadi ang mabain kini pasado gobernador alagururay king ka? Naibayaga kiti may sa kliyente, Daddy. Rinaot na ka naman ang idaas ang pamilya. Naimbag na nakaawag ti balasang na iti pulis. Ay, napagkat daytay ka mamakaso. Ang mga numayram-raman ka. Saan nga taan na pagpagad no agbali na ka politiko, Daddy? Amoy mat asaan aray iti tinarapaap ko abiyag. Ipalagip mo pa ang agapukanyak. Napilitan ka arimuar ti seminaryo tapno agadal iti abugasya. Saan tayo kuman napagsinupyatan dito abanag? Sika tinangirugi Rosado. Dalpas kami na nagsarita kan pasado gobernador. Imbagakin ko na, ngawan SM ko iti politika. Kaya't mo ang masapsapa ti ipapatay ko. Kasapulan atong palanak. Agtaray ka amayor, no di mo kaya't ang masapsapa ti ipapatay ko. Saan kayo kuman ngagpungtot, Daddy? Sige, baliwan tayo lang ang salita. Masapol nga ginanakan. Nakarangrangas launay ni Lucio kanya. Limitam tirubak ka tinungpana. Agingay ta. Agsinsinto karakpay lang. Kaputi pa nang ipangtana kanya kapatayan ak. Malagip ko ti patigmahan dagiti gagayam ko kanya. Nga mabutang ak iti pangta ni Lucio. Nga may saka maestra. Saan arumbang agpaadipan ak iti butang. Kasapulan asur-surwak ti lumapa.
Aldawan, namapayasan ka pa lang, agtignay. San ka kadi mapan mangisuro? Nasakit pa ilang ti ulo. Gapo iti panang pungot mo kanya. Kan iti da ito'y alangag. Mabayin na kang parang kadagiti estudyante ka. Baka sumumutlaan. San ka kumamasaktan mo magtungpal ka dagos? Lucio, Kaya niya ti pagsangitan. Kaya't mo kadimanan ti masaktan, ha? diyak magawitan. Di pa nagarubos na kitilwa. Saan ka kadipay adauma hamang dangdagran kanyak? Melody, basol mo amin da kita yung mapaspasama kanita. Ikarom da ita, aging ka iti saan ka matay. Pingataan na itagtagahinap ko dahil dyan. May sa pasama kitibiyag ko. Aga po iti nakapilita ka rin mo iti seminaryo. Malaksid iti panang pilit kanyak ni daddy. Nga agadala kiti abukasya. Nariknak asaan akong ama ikari nga agserbi ti Diyos. Gapo tabasol day dyan ang aramitak. Kumusta nga tan ni sinon? Nabayagan nga awan damag ko kankwan. Iso tiga po na isungsungat. Nasakit tinakam ko kani daddy. Kaya't nagbartakat. Sa kalpasan na. Numabalin at yakon kayat alakipen. May sa abangungot itibiyag ko. Iho, nasa pangimawag ni Benvenido. Iswasakbay ang mapanggay ti papanam. Agsarita tapaya na impag. Aban kanto ijay mansun na ito Sabado, ket agsasango kayo akatiket na. Dalpas kami na nagsalita kan Ninong, daddy. Saan dak ko man napilitan? Bigbigatan na kadi ang pagpungtutan. Kaya't mo ang maidaras ti papatay ko. Daddy, At tapay may sa din lamang ni Benvenido kanyak. Nuapay kanu nga awan payasawam. 40 di tawad mo. pa may sakon ti profesyon ko, daddy. Malagip ko manan ti panagpilit mo asumrag iti seminaryo. Agdwa-dwa ak lang arod no lalaki ka talaga. Sa anak abakla, daddy. Saan ka gaya manapan ng isuro? Oo, adama nga tan problema man niya. Oh, sige. Umayak ko dito balayo yung malam. Tagsarita ta, ha? Okay, bye. Miss, excuse me, mabalin ka dito makilamisan? Nakayo gaya attorney. Mabalin matlata. Ama mo nagayam. Kasla din nakakit-kitakin ka. May sapas ka no, nagsabat na iti kalsada nga ta. Kaaro ba may timay sa klienteyo? Nila kay antero. Wan ngagpaiso. Naminsan na dinamag ko kan ama antero. No asino pinapintas abalasang akaarubad. Ay? Naangaw kayo gaya. Mabit lang nga. Barang malagip ko tinagan mo. No na, saan ka di? Wan! Amumat gayang tinagan ko. Dito ta italang agsarita ta. Agmay sa ka dito lamisan mo. Amangan mo't no urayan tinobyom kat agselos no masangpatan na ta. Saan ka madanagan, sir? Attorney. Awan nobyok. Awan kadwak. Oh, iti dahi ta kinapintas mo, awan nobyom. May isang tungal daw. Pasyaran ka. Ha? Kanya ka lagi din nilito eh. Asan na karinig? Agalas 12 kaya mo ni Tirabi. Awan samot plano mo namang pakan kanyak. Inturturod ko tinagriingi tay. Tamok akaguram amalukag ti panaturong mo. Yung man niya lang aramidan. Di ka kumagtignay amang idasan iti kanak. Mabiit laan. Bay man langan.
Inaklangan mga ni ti restaurant. Naimbag ta na nga ba kiti sugalin ti nabi. Kat ado ti kwarta kita. Naklagdigos. Nangabak gayam iti sugal. Ngam saan na nga insubli, tinawat na kanyak 5,000 a pesos. Pasiro mo dito mo awag. Balik, nakarugado ko. Hello? Hello, Nona? Di Rosano da ito eh. Oh, da kayo matgayam, attorney. Talagang impay-pay suyot, umawag kanya ka. Donya tin kariyek, masapol na tong palag. Saan ako nga abogado no ko? Kaano ka di ang maparin na pasyaron kayo balayo? Bueno, awisan ka nga agpasyar. Kwa, pasyara kami tigayam ko ita. Inton Sabado, tinawaya nga oras ko. Inton Sabado, makipagkita namin kan pasado gobernador. Sige, awagan kan to iti Biyernes. Sige nga Rodan, bye. Bye. Eh, apay day jay. Anyat panggap na? Akaram nga ta kanya. Kunak na pud na masakit ka, Melody. Ay, unay matan, nagranggas lakit din ni Lucio, ken ka. Kastaw na italitam ti Roma. Gapwanan ti panangtong panilusyo kanyak. Mabai na ka makita dagdagiti estudyante kakastoy ti langak. Ay, kaasi ka mat. Apay, anya ti plano? Nabayagan may bagbagami kan ka, agagayim mo, amakisina kan kwa na. Mabuti nga ka makisina ka ni Lucio. Amangan na niya ti aramidin na kanyak. Kanya, makisina ka lang arudan, ada pala maaramidan na kang kano, aday wamon. Ay, di ka agbutang, isak lang mo, idarumon. May sapay lang tinaykadang ko noon. Agikata ko na maestra. Anya? Panagriknak. Saan ako na may kariti da ito'y a profession ko. Adda sa bali, anak kay karya. Agyaman nagkapinatgam ti awis ko apa nagpasyarta, no na. Manmanong amin nga, abdagundaway nga agpalay lang. Ado nga tatigam mo ang kaso, attorney. Orit ha, doa tamat lang agsarsarita. Tapno, saan na formal unay, awagan naklat na itinagan ko. Kasla nakababain mo't nga, awagan kailat na itinagan yun. Manong Rosano? Nasaysaya at piadanggan. Kinapod no na, itala nga mangipasyara kiti, kaskan ka. Iti kaskan ka balasa. Sakit, napintas pa eh. Agyaman na. No, tagipintasan naklaunay, manong Rosano. Ngam, apay nga pa'y asawa. Abogado ka. Langam tibak na. Guwapo ka mat. Dahil tamat tidil-dilawan ni daddy kanyak. Dahil ti pati kayat ko amam, no na. Sakbayan na pilit nak ni daddy ang nag-adalit abogasya. May isa ka seminarista. Dandani ka nga rod nagpadi. May isa pasamak tinang dadali ti dahil tangarapaan ko. Mabalin ka nga awisan nga nagpasyari di balay, tapno mayam-ambo ka ken papa. Danga ka talaga niya. Apa ang nagikat ka, maestra? Saan ko kumakay tasong batan dahi ta sa ludsod mo? Taamangan no agungat ka. Ti may bagaklaan. Ad-adda amay kariag iti daytoy pampanunutag apagserka na trabaho. Anya trabaho? Social worker. Anya? Anya ti maganab mo iti dayta? Amo ko nga ado ti may lupit-lupit ti kalintagan na. Kat kayat ko nga ikalintagan ida. Nini. Kas nga adda kayat mo asawa na. Madyak makatapal. Hamangan numatong pa ka manan. Di ka pa'y langarod nagadal ita bugasya. Danga. Kamaudyanan na daddy, at damat lang niya maamok kada kayo.
Ngem, saan ko pa ang nobya? Maragsakan na kamakam-amo kada kayo, sir. Awagan naklatan ti Uncle Ambrosio. Amom, italaang nga ipasyar ni Rosalo, abalasang dito'y balay. Mabain nakla ko, ma. Nakabakbak ng kayo gayam. Uwan gayam no na negosyante ni Daddy. Napadasan na ti nag-vice mayor. Sige, ituloy ti agsarsarita. Tay nakbiti ti kwarto. Nangag ko nga giring ti cellphone ko. Ang mga ni pasado gobernadora de mauawag kanya. At ako makidawakan ka. Inton maminsan nga awisin na ngagpasyar. Adayam amok kada kayo. Oo, kan ka kunak ko ma. Gayam ko. Sige, awan problema iti data. Siguro, napimpintas nga may pisika. Talaga napimpintas na dayo ngam siya. Ngam, adan asawa na. Nabayagan na planok da ito'y nona. So nga sa mirak tinagadal ito sa bali a kurso. Nasdawa ka ron no apay asa na masteral tinadal mo. Arapaap ko talaga tagbalin a social worker. Ngam arapaap day di tatang da anak na a maestra. Dandan ni sana ka nakaturpos. Ngam inlimod dagiti kakabsat ko, ti panaganak ko abalansa. Wan kayam. Among adanam amok nga abogado. Napasyar na ko ni Jabalayta. Kat kinindaw ko, awisan ka inton sumaruno. Ipasyar ka ijay. Abogado? Kuna? Nona? Wan. Masya na kaminkan ka, Melody. Barang matulungan na kaday iti problema. Siya akong ti makamu iti biyag ko. Ngamjak kayat amabainan ka iti anaam mo mga abogado. Amo ka nung ninona dahil resort. Kaya't umaydan to ka nalatang dumanan. Taadda ko ti gayam na. Adda ka nun asawa ti gayam na. Kasanan na maamuan ti asawa na katagselos kanya. Isudan na giti sumungan. Chikadwana. Attorney, natiktikan kan sa na naguray kada kami. Iso tigayam ko nga ibagbaga ni Melody. Kwa, non. Apay, agam amo kayo? Kasta unay mo lagat yun? Rosano! Melody! Bayat ti pa nagsasarita tayo. Agmerienda tayo. Pasensya kayo ng kadagiti kinabaan na kaginata. Tinawas ko lang namin iti convenience store. Kasta ka di, Rosano, attorney? Isutin kuyog ko dito ni Melody. So ti bagbaka kagayam ko. Kaya't ko ayong man nati problema na kan ka. Anja ka diti problema na. Ano? Agpamaragak ajak am. Kuang amin. Melody, agsao ka mata. Sumagmamano atawan nang isuro ak attorney. Ngam gapu ti panakarignak aja kun may kari iti dayta a profession. May sa ako na social worker. Napintas ita trabaho. Ado ti matulungan, Melody. Talaga nga ado ti matulungan na attorney. Ngam oray iso mismo kasapulan na titulong mo. Agasam, kapkabilan ngamin ti asawa na. Nona. Agmerienda tayo pelang. Adan to sa bali agundaway pa nagsarita makin Melody. May panggap iti trabaho. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nga insartin mo ti kotse, Melody. Agluluwa ka? Awan amo ni Nona. Anang pamaramak. Apay, Melody. Ano papaspasama kan ka? Adaw mau awag iti cellphone ko itay. Ngam nagsardang mata na nag-ring. Sino ti umong awag? Dadya nga taonan ba nga asawa mo niya? Ala,
Uray tain ka rin ni Rosano at tulungan na ka. Among, tama ko nga adto ti na ipangabak na akaso. May isa ka social worker no na ngam tinasakit. Siya ka mismo. Yak matulungan ti bagik. Nakabalot ako kinilusyo. Saan ka nagsangit, Melody? Patya ka matulungan na ka ni attorney. No, mo na kumano na. No, hanya di pagsalika. Pagpamarangak ajak na bigbig ni Melody. Uri nga ta iso. Dinak na bigbig. Imposible na dinak na bigbig. Kalpasan ti dandanin 2 pula tawan ti napalapas. Itay lang nga nagkita kami. Balagip ko man ng timay sa pasama ka nakatungdayan ti arapahap ko agpadi. Kat intulok ko at ang ilan ni daddy. Ibyak ka. Oh, iho. Malmano makita ka nga ginom iti araw. Adda ka di parikod mo. Awan, daddy. Ewan gayam, nakasaritak ni pasado gobernador. Imanugot ka kano iti panagsarita yo, iti Sabado, kandidato ka amayo. Ang mga no, makababawi ka pa ila eh. Daddy, inton umay atawan pa ilang ti eleksyon. Kinamkabil na kamanggaya mong tasawa. Awan, nakita kong tiim patulod mo aladawan mo iti messenger ko. Nakakaasi tilangam. Nagadwa sugat mo. Saan ka kadipay anak kay kadang no makisina kalaangan? Sige. Agkita ta inton bigat. Adam amok nga abogado. Apangiyumanan iti problema. O sige, bye. Ano ti ko na Melody? Makisina kan kanya. Kat impulon na pa yan iti abogado. Kaya't mo tapatayin ka, ha? Apa yung kabil ka, Dagos? Ti may sa kliyente medyo opisina ti agpampanunot. Ang makisinan iti asawa na. Apay aday ito tinapili mapagtrabahoan, Melody. Anya talaga ti problema, ha? Nudyak makatapal. Kakaasi ka manin kanya. Iti kinabayagan ti saan miya pa nagkita kan sila. Urayak lang na asyan iti pan nakakita kan ko. Nakakutkutungan. Ikaw kawar da ka no tagdang. Namitlo ka ng hensarrak da iti mental hospital. Nasaya at matipan nakisarita na kanyan. Nalasin na. Nas ka na mapaagasan. Ang kilalaki! Dahil maglakid din ta nakapagpreno akit nakabig ko ti manibela. Salbag ka. Kaya't nakid din na patayin loko. Dahil paglakid din ta sana napaggusti pa nagmaneho. Kat nasiputak ti ilalasap mo iti kalsada. Adupay lang ibagbagam. Rosano tinagan ka. Attorney Rosano Olivar. Ura abogado ka. Saan ka kabutan? Nasurok amay sa metro ti kaaday ti kotse tinagtakdiran. Nalawag asaan ka anatong para. Ngam no kaya't mo tagreklamo. Sige, mapantay iti istasyon ti polisya. Puta abogado kan? Kaya't naku nabutbut ngayon. Saan ka abot-bot niyan? Magtadak iti tarhitakin ka. Mabalin na kawagan. Pagan anok kumaray ta tarheta. Ngam da ito titandaanam ha. Ura abogado ka kunak manen. Maminsan pa yung agkurus ti dalan ta. Agkararag kalangan. May samta mga agdadyakin, ten Melody. Dandan nila nga rin pinatay ti asawa na, gapoy ti panangkap, kabil na kankwa na. Di na pala kayat ti makisina. Pinangtaan ka no ngamin ti asawa na. Anya, katapoy adi na idaron. Ay, ni Rosano Gayam, makatulong laki di kan ka. Makamo ka no ni boss.
kasarita na kano ti asawa ni Myra. Kasta ka di? Aywan, nagkita kayo ka din kin Rosano? Saan pa eh? Ni Rosano at pagsarsalitaan ta, isumutin ti awag. Hello, attorney. Hello, Nona. Nalipata kinid daw tinumero ni Melody. Hindi nagpasyar tayo iti bye-bye. Kaya't ko kumakasalita. Wan. Agsarsarita kami, mat. Ada iti abay ko. Oh, Melody, kasarita na ka ni attorney. Attorney? Melody, mabalik ka din nagkita ta. Duwa talaga. Aniya? Nakaumay kayo man iti law office dati. Anda ka din na patagay bagay pa niya. Adda ka no nakakita. Anak isinungbat ka iti dandanim madisgrasya. Kasda unay ka no apanagsauna ken ka. Nakainom samot kami daddy, so pinaybay aklat nan. Abogado ka. Ipalubos mo. Basit laban nagdadya daddy. Narigat mat no tutupak. Basta adagayan papanag. Ang mga nururay na kan. Sino? Ay man kayam. Malagip ko. Ti balasa ngayong pasyar mo iji balay de. Kanyang aminan tilaga na. Nino na daddy. Ngam saan na nino na ti kasinarak ka. Ti gayem na. Kasapulan na ngamin titulong ti may isang abogado. Taapay ka no. Kabilin ka no ti asawa. Daydayan ni Rosana. Ad-adan ti panagnervyos ko. Dandan ni Jack may parang nagiti matak. Idi nagkita kami. Jack pagarupan nagkita kami pa. Saan nang amo nga? Iti na panagkita mi. Kasano ti panagi magkakinuha na ti amin. Na minsan lang ang nagkita kami di. Nga maapay ang napasamak na iti kada kami. Tamagan na lakit di kanya ni Melody. Hindi ba karod ka ng kuhana ang nakipagkita ka ni Rosana? Abo ka lumat kiti. Manggil delikado na ibagak ka ng kuhana na ito. Hello? Nona, nagpayag ka lahagit din na sumungbat. Kung amin Lucio. Adang min araramid kiti kusina itay kat nabatik ti cellphone ko dito yung kwarto. Nagkita kayo ka dito asawa? Ay, saan mat? Ang mga nasimuro ti boss na napan iti balay ti kliyente da. Mamuwak lang ang nakisinara kiti lalaki. Kakasi ti kayi mo kanya. Ay sus, nakabutbut na nga talaga ni Lucio. Manyan lakit din tinakailawlaw-anan ti gayam ko. Tari gagayat nga kita ta Melody. Ngem, Jack amuno anya ti ibagakten ka. Dakkel abidot tinapasama kiti. Basol ko. No apay nga impalubos ko ang napasamak kadata ti amin Rosano. Mariripo ka ng plaw na edi. Nakonsensya kiti dadya napasama kadata. Nariknak asaan akong amay kahingag serbi iti na marswa. Katimpay-payso kung tinagikat iti seminaryo. May sakagaya pa seminarista iti. Parawanan na. No siya tiga po na anatong iti arapaap mo nga padi. Siya ti at-anda making baso. Narukupak. Kasi iti kinalupoy ko tadyak kinabaalan na tinubngar ni daddy. Di na kayat nga agpadiak. Tarapaap na nga agbalinak nga abogado. Itay pa
damdamagan ka, Melody. Ngam apa di ka sumungsungbat. Anya ti pagkaskastaan, sasangit ka manan. Apa yamin asaan ka makadesisyon ngagsina kayo ni ti asawam? Nakarangranggas? Sana may panggap ka na kami iti asawang tinagsaritaan mi. Anya nga rod? Makasangit hak. Tadyak ang muno kasano ngay pudnokan ka na ito'y. Mariribo ka naklakat nga rodan. Malakit ko. Nadlaw ko nga. Hindi nagpasyar tayo ti igit ti bye-bye kat. Kaslagam amo kayo. Agam amo kami kini Rosano. Naminsan lang na nagkita kami. Gapukan ko na. Nagkita kami man. Huh? Marina, di kinadakas ko ang babae. Diyak maawatan. Apay asan kaya nagkasarkat ada anak yo? Saan ko na istoryakan ko ng ada anak mi? Amo, nga ti kaya't ba nabagan kanya? Dungang ka na ba? Ta istorya kan kati ami. Iho, madlaw ko akanayon maten di panaginom mo iti arang. Anya ka di ti parikot mo. Daddy, Jack ang muno. Narumbang nga ibagak ka na kayo dahito eh. Anya ti kayat mo asawan. Pakawanan dakta, Jack na ibaga dahito ka na kayo ini. Tigayam ni nonak kat iso ti babae anak kailaw anak. Iti dahi di pa nagkuyog umikan sila. Saan ka maawatan? Nasdaaw kayo idi. No apay akala at ngayon manugot ak nga agadal iti abogasya. Diya kung nagturi iti seminaryo, tamarik asa anak amay kari. Ket anya ti plano mita. Kayat ko amaamuan, iho. Diyak amuno kasano amay pasyar ko diti balay. Ket mayam amok kada kayo. Adan asawa ni Melody. Ngem kabkabilan ti asawa na. Na istorya ni Rosano ti may panggap kini Melody. Yadi lang ang anaawatak no apay akilaat ng manugod ni Rosano ang nagkadal ti abukasya. Nasdawak mo't ini na amuak. Ti maipanggap kadakwada. Naibagamat kata ni attorney kada kayo. Nga adan asawa ni Melody. May sa battered wife ni Melody. Apay nga ipalubos ti asawa na. Saan ka di ang maestra nga magtabtrabaho na social worker? Martir ti kayem ko, sir. Kan mabutan siguro. Hanjak maawatan. No apay adi na kayat ti makisina. Iso, nasaysayat siguro no na kayo ti makisarita kan kuwan. Nagsikog kagayam. Among kadi nga ad-adamanan ang makonsensyaan. No amok la kumaan nagbunga tinapasamak kadatan. Pakawanan na. Saan kang nagsakit? Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Tapno saan kang nagsagaba iti kinaranggas ti asawan. Diya ka mo. No kasanupay ang maator dagiti nagpituta. Mabuti nga kamamuan ni Lucio na ito. Panagkuyog ta. Ngabnas ka na makitam ti anak ta. Ulita. Pakawanan na. Dahil katidyak maawatan. Ulit-ulit ang tiyagpakawan kanyak. Babiit lang. Dahil iti dalan ang mapan iti rehab center. Dahil tati basol ko kan ka. Isa pakawanan na krusado. At dahil iti rehab ti anak na.
Ada iti rehab center ti anak ta. Amo ka makaungad ka kanya. Managbaybay aak nga ita. Ngamnuhan mo mla ko ba? Kalpasan na nakapagpasngayag. Ilamang dagiti kakabsat ko ti anak ta. Tasanda kaya't amay babain ti pamilyami. Ngam nabaybayan na ti anak ko. Nasumok na ti ang droga. Naklata kiting bagang. Ngem, saan kang nagsangit? Nagaapaan mi ti kasasaan ni Jake. Saan da nga klunan anabaybayan da. Pabasulan da ka. Ajak pinili ti lalaki ka naglawana. Saan ka nula ang adroga ti nakadadaalan ti ulot ti anak ta. Anya ti kayat da asawen. Adda diferensya ti panagpampanunot kong aman. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Angkas kalaw na'y kanyang lusyo. Inasabtan na kadago si Titong pa. Agpudno ka kanya. Sino tinagapang ha? Sa tino. Masaksak ta anak laho na yan dararamidab kanya. Saan ka kumangak panunod iti sa bali? Sinarong karat ni Jake iti rehab center. Sino ti ka doon? Nagpakuyog ang kininona. Sigurado lang data Melody. Oras sa maduktala kaluklukwan na. Oray may isa ka social worker. Jack bumdeng amang patayin ka. Nawatan. Ipatanak mo man. Masakit anak laho na yan. Bakrin ganto pa idang nga. At danto ka di pa'y makaamo pinatay ka. Ikalit ti bangkay mo. Taski. Di tamat nga ruti saan ko amay palumos. Nalupuyang ababay iti panagkita. Nga awan kaway na. Nga matamat laban ko. Ay, nagnerbiyosak pa'y. Nakabutbutang launa yan ti asawam. Apay, asan ka pala makisinakan ko, na? Binalaagan ako ni Lucio may paggabi ni Dayta. Oray may ka social worker. Saan nakas ka rin ang aramitek Dayta? Kat, kasanon napatayan na ka at danto pa'y maaramid mo? Dayta, di saan ko nga ipalubos ang mapasamot nun. At akitawagan ka. Si kangamit din pampar ko akaduhak anang sarong karki ni Jane. Kumusta gaya man di anak mo? Dayta pa iti may sa pagpadpadagsan iti parukong ko. Kumarkaro ti kasasaan na. Naimatangag ka dagiti mata ni Rosano. Di pa nangaasik na kinijig. Nakakutkutong aminan. Namnamaam ka di, asaan amaamon ti ayok nga asawam, ani Rosano ti kaduam anapan ichay? Aglalo naman luktalan na nga iso ti ama ni Jake. Awan nagdumaan ni kinakita ka lang ang dasinon kan Jake. Agkabakabaag. Saan arumbang dahito amang sasairo iti panunod ko. Ngayon malaksid kanyak. Saan nga taan na ikutan ni Sinon? Iho, madlaw ko akas na dapakariribukan. Daddy, nagkuyog kami itay ken Melody anang sarong kariti anak mi iti rehab center. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. May sa drug addict ti anak yo iti dayta Melody. Dahil dati pagladingitan unay ni Melody. Ngayon saan nga aklunan dagiti kakabsat na anabaybay anda ni Jake. Talaga kano nga adda puling agbagtit ti ama ni Jake. Why? Jack magustuhan dayta, Rosano. Awan ti pulita yung agbagtit. Diyos ko. Dahil ti kaditido sakit ti panang salungasin ko kada kayo.
Damay sa pakaburiburak, nona. Jack may baga dayto kini Melody. Tadyak kayat amasair ko tiriknan. Anya ka di dayta, attorney? Gaputan na singitan. Kayat mo nga, awagan na kitinagan ko. Sakbayan nagkuyog kami kini Melody anang pasyar kini Jake. Pinasyar ko ni Sinon agayim ko. Kat ni Sinon tigapuna. No apay ang nagamam mo kami kini Melody. Kasta gayam? Adda ka di pa kay naigan tigayam mo iti data ko nam apakararibukam? Naasya na kitigayim ko tanagkutungan. Nakakawar. Tagdangran ka no. Nabido ka nun ana paaga City Mental Hospital. Oh, ang bagtit tigayam mo? Napigsa ka no ti pulida kasta. Yan panagkunak. Ad-adda akim maro ti kasasaad na. Iti panagbarbartek na. Kaya nagusar pa iti droga. Ano ya? Adda ngamin ugali na idi. Alaukan na iti kendi ti arak nga inuman na. Tayo nagasang a kendi. Amabalin a pangagas iti panatang wenno adda uyak. Mabihit man laan. Kaya't mo ka di asawon? Agpada ti kasasaad da di asinon agayim mo? Kan ni Jake? Mariribo ka naglaunay, nona. Saan ko akayat na masakitan? Amom, siyak ti masakitan iti dayta nga ipagpagam. Raaman kayo ta abogado kayo? Saan na dakas a babae ni Melody? Nailawan laang idi kada kayo. Gaputakas na istorya na kanyak. Nariribok ti biyang na. Saan ko kumaakayat nga bagagan ka dayto Melody? Amo ka masakitan ka nasakit tinagam ko kini Rosano. Ni Rosano lang pinakaikot idi kanya. Ni mali nagayam ko ti makamamo kini Sinon. Nagbidtot ni Rosano. No atapan na, ani Sinon ti nakasikog kanya. Abogado pa ibat nga rod. Raramat ni Rosano, Melody. Ngam, seminarista pa iti. Agyaman na ti panakipagrik ng kanyak nona. Saan mo kumakagura? Kasano di sakit tinagam ko? Gapo iti panagpada ti kasasaad da Jake kanday jay agayim na abagti. Sana bagtit ni Jake. Nagbalin asuga pa. Gapo iti panagusar na iti droga. Makasagit at badet. Maladinitan at tanadataal ti masakbayan ti anak ko. Nagda ka maglagayam dito Melody. Saan mo ka na lang ipanangpukaw ko ka? Apa yung nagluluwa ka? Awan anyaman na dayto. Agsangsangit ka nga awan ka po na. Iso madlagayam ang nagbagtit ti anak mo, iti kinabalasang mo. Pangasim. Saan mo nga'y bagasaan analambong ti panagpampanunod ko? Nita, kusila panakpay lang. Dang kababae. Kanaya nila agad at ang dagranag. Kat, lumangsit ka, ha? Umikawan. Nalabas ka! Saan ko na ipalumos akakaasi akadagdagram? Nalisyam ti panang pungot ko kumakin ka. Di ko na mukika di kabawilan na. Pagbabawi akmat lang iti dahil diyang inaramid ko. Amok ang nasahir ko tarit na inon. Kat may pulong na kini Melody tinagsalitaan mi. Masaktan lakit di dahil diyay. Diyak ambo dahi to'y amarikrik nak. Gaputa may saak idi a seminarista. Diyak napadasan tinagayat. Uray iti agad-adal akon iti abogasya.
Jak nagasamit ti babae. Nilang melody ti babae ana inaig iti biyag ko. Mariknak ana patag ni melody kanyak. Gapu iti anak mi. Jak amo nga dagayang anak ko. Ngam anyan. Kasjay pa'y ti kasasaad na. Padahasem ti umasidag kanyak, Lucio. Danga ka talaga. Ibatam di tangay mo ko, no di mo kaya't nga adda ang makakaasi ka kanya. Nadartaran ti pusok. Jakon ipalubos adang ranak. Masapul nga ilaban kun ti kalintagak. Ibatam di tangay mo ko, kunak! Nugamdam ti umasidag kanyak. Magsulong ka. Ah, anya? Sa anak nga angaw. Saan meron di? Pumanaw ka na. Ang mga nusumlang ti panagkitakan ka. Kat mabagkong ka. Aging ka iti saan kan nga umang angat. Diyos ko, pakawanin ta ko ba? Dandanay ako nagbali na kriminal. Payanas ka na mapasamag na gito'y itibiyag ko. Melody, Naimagtanintang ka, Lona. ay hindi na pasama. Hindi pagdangagan ka kabayatan ti panagsarita ta iti cellphone. Agsangsayot ka. Iso nga may kalangin dinanon na ti igit ti baybay ako na mapagkitaan ta. Nagistayan ko na patay ni Lucio. Ha? Apay? Nadanon na iti kwarto umikag sang sangit. Nagburik ti darak. Iti panangibagana asan analimbong ti panagpampanunod ko. Tinungpanak. Iti darupan na. Nagtarayak anapan iti kusina. Kat nanghalaak iti imo ko. Naituran mo day ka? Simlang ti panagkita. Nalapusan ti kinarangkas ni Lucio. Ngam ti saan ko ang mapakawan. Ti panangibagana saan analimbong ti panagpampanunod ko. Uwan, may saak amartir kan maak. Gaputan na imturak tinakiden na kankwana. Itinaksin ti kinaranggas na kanya. Malagip ko gaya. Kung akmano'y pasyar mo ni Melody dito balay. Kaya't ko ama-amam mo. Pampanunuto kiding agdiretso kami dito balay, papa. Kalpasan na nasarongkaran mi ni Jake. Ngam na iranamat nga adana panan niya. Kaya nagduwa-duwa ak. Ang mga namaamuhan ti asawa na. Ah, kasano nga ron tayo ito eh. Adda anak niyo kini Melody. Nga madamat kaya masawa na. Maasa siya na kini Melody. Naranggas ti asawa na. Ah, kasla adayo ti sungbat mo iti saludsud ko. Kunam a social worker. Kadwana a kliyente da ket dagiti kasawa nga daparikot iti relasyon da. Wen, maawatak ti kaya siya sa wendad. Ah, Laglagi pun tayo tilintag tayo. Kan isumot ti sursuro ti simbakan. Iso ti gapuna. Asaan ang maipalubos ti diborsyo diti pagilyan tayo. Aging ka iti babalin. Masapol na maurnos ti panagden na dagiti agasawa. Asaan ang masapol ngagsinad. oray no arig na apatayenan ti lalaki ti asawa na. Yung saan na dayta ti pagsaritaan ta. Ipamuspusa mamaawis mo diti balay ni Melody. Agsaga nakakanyak Melody. Kaya't nakit din na patayan. Naglakalang agaw keng katimo ko. Salbag ka. Kasi nakasagala mo itamang pagsul kanyak.
Noon na tinagbutan. Melody! Rumor ka! Itaman ti pa ng karit mo kanyak. Melody! Awagan nak ni Lucio. Ang mga nanagsubrin iti balayta kat naduktalan ng awanan ni Melody. Tidakas na naramraman nakit di. Hello? Naimbagtasin mong pagkatagos, Nona. Tiyak na sangputan ni Melody dito balay. Awan dagiti tatuma kawas na. Awan tiya mo kiti dayta, Lucio. Saan ka nga gulbot pa kanyak? Amok no kasano ti kinasingit yung agayam. Talagang awan namok dita. Palagan ka. Amom no kasano ti kinarungsot ko. May karautin dita balayo. Anya? Diyos ko, kasano dito yan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan samot ni Lucio, Melody. Nagsinublat na nagtok-tok iti daw yun. Amangan namat maturog pa ilaan. Nabartek idi inawagak idi rabi eh. Rosano. Nalamis ti dakulap mo. Ibatam ti dakulap ko. Madlaw ko ngamin nagner-nervyos ka. Pumanawtan sa laangan. Mabutengag. Amangan nun niya ti pananutan na makita na ta. Bigat ang mga istorbo na kita yung karo ba? Wano siya ka din dahil Melody? At adaman nagmusak. Melody, siya nagpweso? Kung nakupayasan ka makaigtor. Pero, sino dahil ito yung lalaki? Siya ni Rosano, Lucio. May saak na bugada. Ket, anya no may saka nga abogado? Pangasin. Saan ko maakas na ti kinagubsam ti panakisaritam kini abogado? Awanan ka itibay na babae? Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw at pimanaw ka dito balay? Ang daki din kadwa mga abogado? Anya ti kayat yung asawa? Mabalin ka din nga itiunag tayong nagsasarita. Sige, tumaron kayo. Yung kalpasan ti pa nagsasarita tayo. Nanyaman tiran tayo. Si kantulangan ti pumanaw. Santo na makarwar ni Melody dito balay. Tinapatay di. Makapagsasarita tayo, Lucio. Sige, sumarag kayo. Melody. Siya ti makamoy ti asawa. Si ka nga abogado. Amom ka di. Noan niya ti inaramid da ito'y ababahe. Pinagpanggapan na apatayan. Gapu iti butag na kanya. Sulatan, pimanaw. Saan ko apanggap ti mang patay kan kaluso? Kaya't ko lang asalak ni Iban ti bagi. Si Katimaya tamang patay kanyak. Saan ka ngagsangit tapos makapagsasarita tayo, Melody? Diyak lamang gawidan tirik na katorni. Sipod nagdanda kami kiniluso. Nakaranghanggasin kanyak. Talagang imbabay na kitita ito yung abogado, Melody. Rumbang lang. Nga dati pangitakli na kiti problema. Kat, anya nga ron tikat mo mapasama. Pagkalamahan tirik na, Lucio. Pagsasaritaan tayo na di abanag. No panggap mo ti mangisina kanyak, Melody. Santo mapasamak tayo ta. Katsika, Melody. Anya ti panggap mo. Saan nagpayan ang kaikandang no makisina akong kinilusyo, attorney. Ngam saan ko pa ilakay ngagdan na kami. Anya timbagak ka na kayo itay, tita ito yung abogado. No sumrek ka dito balay, saan kan amakarwar? Saan ka abalbalagan? Diyam tilintag ti kalaban mo. Anya tikat mo asawan? Saan ko makakayat ni Melody nga umay kami dito balayo? Tapos nagsasarita tayo. Ngem adda karit kan kuana. Ikang kapay itikod daway, Lucio. Nalapit, anog baliw ka. Pakawanag, amin abason mo. Kat agden na tantupay.
tangatan ti panagkuyog ni Rosano kini Melody. Anak isarita iti asawa na. Amangan nagpagad anak kao. Abogado. Nalabit. Anasakbayan na hindi mabali na mapasama. Yung saan ko mawatan. Anya talaga ti panggap na. Alukuyin na rin di alalaking agsinadalangan kini Melody. Kalpasan na. Mabalindan taon. Tagkasana. Saan ng matilugan, Rosano? Gabot agsang-sangit ka. Pagkalmam tirik nam. Amangan no, ada kayat mo nga iba ka kanya. Agnam nervyos sa pailaan. Narignat nga dadak sa panggap ni Lucio kanya. May saak nga abogado, Melody. Nasakbayak ti mabali na mapasamak. Jack ipalubo sa pagbatsin na kani Lucio ti balayo. Tapnuan niya. Nagkariak kini Lucio. Ngay kakiti sa bali agundawa. Pakawan na. Kanlipatik amin ang kinaranggas na kanya. Ngam iti nakita kini Lucio. Awan panggap ng agpali. Simbang pagkagaya man Rosana. San mo matakin nakuyog ni Melody? Nagsubli dito'y balay. Kung nakpaikid din, wag diretso kay jay law office. Kalpasan na makasarita yung ti asawa na. Makamon dagiti staff ko na dadumta nga kliyente dati. Nabilin ko mati aramidan da. Kumusta ti panagsarita yung aram? Saan na manugot ni Lucio nga agsinalakin Melody? Ura ni Melody. Saan namat akayat ti makisina? Anya? Nagmaagay na babae. Di na mapanunot nga mga papatayan sa asawa na. Urayan na kadipay ang mapasamak na ita. Masirip ni Melody, Daddy. Lupay kinunanak ni Lucio. Kaya ka na pwede ito itigundaway ng agbayo. Kaya't mabalin nga agdanatan pumatlaan. Marik na saan na mapasamak na ita. Kasta, saan na kaya't agsina na? Ngam, saan na pa ilang agdin na? Nalabit na kasta. Ladlaw ko ang nagbutang iti mapali na mapasamak. Aglalo taing pangta ni Lucio, asaanan na makarwar. Ngam ti saan na nga mo? Nakasagana dagiti kinasarita ka polis, no ipilit na nga ibati ni Melody. Anda kaya't ko asaludsudan king Karusano. Anya ka diya talaga ti panggip mo. Kanuan niya ti riknam kin ni Melody. Ulit-ulitin nyo adamagan kanya, Daddy. Saan anawayan ni Melody nga ayata? Man nakibiyang day diyang abogado. No saan ko lang nakita nagiti pulis ng arubayan. Pinatay ko lang kumantilo ko. Nawagak man na. At dalakit di amuna may panggap iti day diyang abogado. Ang mga nadamat relasyon dakin ni Melody. Saan ka no amakisina kanyak? Nung saan na pala kayat di makidan na kanyak? Sino tala lilawan na? Hello, Lucio. Lola, imay dito'y balay ni Melody. Kadwa na dahi yung abogado. Anya kami tinagan na itayan? Mga nang Rosano, di kayo masawan. Kunak tupay kat ngam ammom dahi yung abogado. Agpudno ka kanyak, Lola. Adda ka di relasyon dakin ni Melody. Awan na mo kiti dayta. San kan nga gulbot pay? Kasano anagam amo da Melody ken iti dahi yung abogado? Anya tamok dita. San ka ama kasungbat? Amok no niya ti panggap na diyang abogado. Kaya't nakangalukuyan nga manugot akon. Ngagsina kaming kini Melody. Tapnon niya. Isudan, nagasawa kini Melody. Oh, Lola, di mo pa sinungbatan ti salsalud-sudak. May Melody ti pagdamagam, no kasano nagam amuda. May sakamat.
Maduktalak lang at napakay na igam no kasano ang nagamamuda kin ni Rosano. Agalwad ka kanya. Naimbag ta mong sungsungbat mo, Nona. Diyan kaya ta may ramraman ka, ha? Agpagad ka lakit di. Numaamuan ni Lucio, nga addaam mong may panggap kini Rosano. Ay, nakabutbuti nga talaga. Kasano nung amo na ani Rosano kayam ti ama ti anak mo? Nona, Anya nga min at talaga ti panggap mo? Apay nga min. Ani pa'y na Rosano ti mangibaga nga agsina kayo? Awan matlat serbina nga agdan na kayo. kinapod, Nona. Imbaga kini Lucio, nga ikakiti sa bali agundaway. Pakaawanag, kat lipatik amin ang kinaranggas na kanya, kat agden na kami manang. Kinamahaag dahi ta aplanom? Ay, Diyos ko, anyat klase ti panagpampanunot mo? Nga mamuk asanan ngagbaliw. Kansaan kon akayat ti makiden na kinkwan. Amat lagayam. Anyat ar-aramidem, naglakat makisina. Di ka pala makisina kankwana, patayan na kanton. Mabuti ngak, Nona. Ay, Amangan no niya ti aramidan na kanya. Naimbag ta nakapasyar ka man dito'y balay no na. Dito'y balay amang rabii ka. At tanto siguro ni Rosano. kinunang kiti nang itulnog kanyak, iti pag naadan ni Melody ngay diretsunak dito balayo. Nagbuti nga kami, ta inawagan nak ni Lucio. Kalpasan ang nagsarita da kata Melody ka ni attorney. Duma, san ko ang maawatan ti gayim mo? Ay, may saak man adi makaawat kan kuana. Mabutin ka no? Nalapit adi na kayat ang mariribok launay ti biyag nangam kakaasit. Patayin ton ni Lucio. Uray mo't kidi tuloy na tagtrabaho no na. Inikan ni Rosano iti proteksyon. Tapno san adangran ni Lucio. Ulbudan nak ni Nona. Mapalag nagkaklaang kakaasi kanyak. At tapat nga da relasyon da ni Melody dahil dyan nga abogado. Tiyawanan bay na babae. Ngayon, saan dan itong agragsak? Amo ka sumusumraklat tayo ti pagtrabahuan na. Tidakas na. Maslad da pulis sa mga bambantay ganwa na. Nagkibaltang ni Melody. Patayak langan. Ngam ti tapay sa bali ang lalaki ang mairanod ganwa na. Makapungtot launay ni Lucio. Iti ipapanta pa nakisarita kinkwan na Rosano. Aglalo, talinapdam iti panggap na pagbatsyon nak iti balay. Iramraman na paikit din ni Nona. Saan ka di nga adda naloko akabsat ni Nona? Dahil tangarot ti pagdanagan na. Tasan na akayat amay sagmak ti kabsat na. Agatap ni Lucio. Nga da pa kayo naigan ni Nona. Ba nagapod no, Elodie? Ad-adaman ang tipungtot ni Lucio. Numamon na asyak ti umuna alalaki iti biyag mo. Kaya't siyak ti ama ni Jake. Dakalakit ti ariribok ti mapasama. Oh, apay nagsanay ka. Masak na naklakan ka. Diyak kayat nga dadaki sa mapasamakan ka, Melody. Diyak lang may diretso ka ni Melody nga. Isinanalak ko man ni Lucio tapos may kasal kumaten. Rosano, attorney. At da anak mi kan Melody. Kaya't ko nga aturan tinagpidutan. Kinapot nun ha. Babalawan nak ni Daddy. Pagnumat namin. Banag apakakonsensya ak. Rimarak matlangan iti seminaryo. Sinapol ko kuman ni Melody. Kat inalangon ko ti dayaw na. Saan ko kumapakabasulan na dyan pa nagdamag ko, attorney?
adalat ang min panagbain ko amang mangbiyangaskan ka. Ay ayatam ka di pa iti gayam ko. Jak masumbatan dayta. Gaputasan pa anawayan ni Melody. Maawatak no apeng agbutang ang makisina kin ni Lucio. Ngamin, agpagad ti biyag na. Ito'y muha rin ni Melody, iti opisina ta. Naranak mo't lang tidang na. Nagtaltalang kiyaw. Alis pak, tumasitag tilukan na. Lucio, Kunam nga tangag na nayo na makaliklik ka kanyak. Umay ka, sumurot ka kanyak. Imbatanak! At dalaan ang masakitan ka, nagbulago ka. Imbatanak ko na! Anay ko, kinaramutan tirupak. Anay ko. Luella! Oh, darasan ti aglogan iti may sakot siya. Rosado! Siya kung ti makamu kin ni Lucio. Man nakibiyang ka. Ura abogado ka. Saan ka makibiyang? Kahit kakasarita tinalabat. Tinatgak tikid daw mo agsarita ta. Kaya't kamata kasarita doa talaan. Sa anak lakit di nagbidot iti atap ko. At na relasyon nyo iti asawa. Saan ka ni? Ti kayat ko apagsaritaan ta, Lucio. Saan ka kadi ang maasyan kini Melody? Anya ti klase mga asawa. Awan ti bibiyang mo. Gapot ang ranggas ka. Agsina kayo langan. Tabnan niya. Sublatang nga asawaan ni Melody. Tanangam ti agsarsarita. Saan mo mat nga tangay inasawa? No saan mo nga ayayatan? Ngam ti saan ko ang maawatan? No apay ang maiturad mo aranggasan? Saan mo pa'y ngam amuunay ta asawak? Adda anak na iti sabali ang lalaki. May sangag mauyong. Sumagmamanon atawon tinaglabas sipod naganak abalasang ni Melody. Ura inlembang dahil ti kakabsat na ti anak na. Awan inlimad na kanyak. Adugayam ti ammom may papangkin ni Melody. Anya talaga ti panggap mo itasawak. May saak nga abogado. Ket kayat ko atulungan ni Melody ang makawaya-waya iti kinaranggas mo. Saan ka mapasamak na ita? Uray pa'y may sakang abogado. Awan san-san tuak. Ura sino? Nabayagan na nakasangputak dito'y balay. Anang ipaingan ni Rosano kanyak noon na. Ang nanervyos ak pala. No san atimtang ni Rosano. Amang ano napilit na ni Lucio. May inyaw di jay balay bi. Ay, makipagnernerbyosak nga marurudak la umay. Anya nga ta kumanti narami ni Lucio kan ka? Kakaasyak lagi di tinamayan pa kanya. Amang ano pinatay nagpayat. Mas daawak namin kan ka. Anyat gumko na mas social worker. Ate, adi mo, masalak ni banti bagin. Anyat aramida, midaro mo ngaminon. Ni Lucio ti mga awag kanya. Babalod mon. Tapos saan na ka na mariribok pa eh. Hello? Saan ako na may lumbangan pa Melody? Oh. Ammo ko no sa dino, tinagpaingam. Awanan ba inday tano na? Isuti ko muna pa tayo. Kasanunday to'y nona. Ha? Nasurutan na kansama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ngagsangsangit ka, Melody. Pakawanin ako ma. Amok ng baga ni Nona, tinagsaritaan mi. Agbabawiak no apay nginaramid ko rin dyan. Saan ako maamagkipagkitakan ka? Saan aga po itinaytabanan? Yung tapno malawlawagan ka. Si ka lang ti nakaikot ka niya. Ni malin lang agayam ko. Ti makaamam mo kini sino. Uli tagtag pakawan. Amok nga anak ta ni Jake. Nakasaga na katumulong. Tapno nan anay, di pa nagimbag na. Rosano, at nanadagsa na problema.
Nagapa kami kini Lucio. Ha? Simlang ti panagkita kat nangalag iti imo ko. Apa nang bagkong ko kumakan kwa na? Ni Lucio na ito yung mawawag. Mabuta nga krusado. Ang mga nanya ti aramitan na kanya. Saan ka ngagbutang itinarangkas nga asawa? Nakasaga na katumulong kita. Mariribo ka na. Diyan ka mo nanya ti aramitan. Nga planok ti ang birok ti pagkasiraak tapno maliklikak ni Lucio. Saan mo nga rodasong bata ni Lucio? Saan ko pa lang akasarita ita Rosano? Ngam amangan no ad-danton, tipong tutnaking ka. Ngam no talaga akayat mo aliklikan. Tinasahat sumurot ka kanya. Yam amo ka kinitadi. Rosano. Nabayagan ang istorya ka kanya. Kat maragsakan, tadamad lagay ang babae ang nainay kitipiyag ko. Kapit pa nagseminarista. Diyak na padasan, tinakaya. Tiyawaran ba yun na mabay? Saan na sinong batang tiyawag ko nga ko, ana? Anya tingnan na sa akin? Makisilan ka niya? Saan na mabalin? Ano? Mabutang mutlaan ka niya. Kapwede, manang panggap namang bagkong ka niya. Saan ka pagulimi ka, naging gayt, saan ka masapulan? Nulas ka nga iramraman ka, but-but nga dayano na. Aramidak. Oray pa, nakabsat na amaton. Nabayagan nga ibagbaga kini Rosano, may pasyar na ka dito balay, Melody. Napintas ka, iha. Mabailak launay kada kayo, Sir Ambrosio. Amom, naingat ak kini Rosano ide. Pinagalak ang nagseminaryo. Inaramid ko amin akabalak tapno malapdak iti panagpadila. Gapo iti dimi nagayatan ang napasama kada kami. Nakonsensya. Kat nagdisnodo arimwar iti seminaryo. Uuray siya kung makonsensya ak. Narukupak. Gapo iti bidot an aramid ko. Agsagsagabak iti sinong iti asawa. Kadyak amo. No kasano ang makarukatak iti pan nakabalod ko kankwana. Pangasim, saan ka ngagsangit? May isa nga abogado ni Rosano. Matulungan na ka iti problema. Dayta titakas na. Nagiktatak ang mangisuro. Tapno agbalilak langan a social worker. Tapno iti kasta. Makatulong ang kadagiti agasawa ang mangurnos iti problema ti panagdanada. Sa kalpasan na, siya ka mismo. Mabuti lang kiti asawa. Pasensya kayo lang kuman ng saan ka magawin at ti panagarubos na gitiluak. Maawatan ka. Ako aking ka. Yakam mo ti mangipirpirit. Yung malulag tirnak. Agyamanak, iti pat nakipagrik-nayo kanyak. Makaanayon dayta amang palagan itirik na. Nalupuyak. Ti may tulong ko pa ilang king ka. Kalpasan da ito yung panagsarita ta, Melody. Itulod na ka iti balay, tati amok, natalgit ka itay. Lucio, Nakigtot ka nakakita kanyak? Gabutaan mo nga dabasol mo. Saan mo nga ilumang ni Melody kanyak? saan ko nga ilamlaman kan ka, Lucio? Tsaka mo no sa dino ti ayan na. Amok ana istorya ni Melody no kasano ti kinaranggas ko ken kuana. Awan ti santuak no makapuntutak. Di kag dardarasudos, Lucio. Nabartek asim mangpet ni Piring.
Sa anak ama butang iti kapsat mo. Oray dakdakkel ti baginang mitisyak. Parwaram ti kapsat mo. Katag pinatay kami. Sa kalpasan na, isaruno ka patayan no di mo ibaga kanyak tinang ilang mga mitasawa. Tuso ka, ginlalain ka, balay ko ditoy. Pangasim, pumanaw kan. Kan saan ko ngay lamlamang ti asawam. Hanaw! Manipod nakasubli ka dito'y balay. Kalpasan na itulod mo ni Melody. May kulkulang ka, iho. Aging ga nakadanon kami ti balay ti gayem nyo. Apag nadanpay lang ni Melody. Sana nagsarili ti managsang-sangit na, Daddy. Masyanak yung kuha na. Noamuglak ma. Kore di ako nagtuloy ang nagpadi. Kat tinaktirak tinapasama ka na kami. Ha, Nagbali na ka man naging bubukod. Ad-ad naman na makonsensya. Mabutbutang ni Melody. no nga ta, agikatlaangan iti trabaho na. Tapno saan na may kan iti kuntaw iti asawa na, iti dakas apanggap na king kuha na. Saan ka nung ito mabalin? Adda dagiti kliente na. Akasapulan daunay ti panarapay na. Ngam na patpatag ti bukod na a problema. Kinapudno na. Saan ko amaawatan ti agtartaray ti panunot na. Ngam subyak to. Tapno makasaritak anay bag. No anya at talaga ti panggap na. Talaga masapul a supliyam. Ipaay mo amin a kasapulan na. Agyamanak, Daddy. Ay, kaslat tamat basol ko. Idirimuar ka iti seminaryo, tapno tingitingam no talaga amay karika ngagpade. Riniripok ka. Isungatan anay sungsung ka kinisinon. Malagip ko man ang tigayam ko. Nakakaasi tilangan na. Ingkari katulungak. Ngamjak pa'y nasublihan. Ala, sa akong ti makamo amang tulong iti kayo mo. Uray kinijay ka anak yu kini Melody. Nunasken ang mapaagasan da iti mental hospital. Amok nga ado ti pakaribukam, iho. Naimbag. Ta, natuntunan mo't lang dito'y nona. No sana gapo kadarusano kan Tata Ambrosio nga amana. Awan ko maday to'y natalgad apag naaldak. Balay ka no day to'y tigayim ni Tata Ambrosio ang nagbakasyon iti Amerika. Ay, agtibtibayo ako pala ang aging gaitahan. Naimbag, tanapanunot ti kabsat ko a babae ti umawag iti pulis. Kat naigawid na ni Piring. Ang mga nonya ko man tinapasama kanakwada na naggubal da. Pasensya kan. Mairamraman ka pa yan, nona. Saan amaliklikan ang may ramramanak? Gapo tagayam ta. Iso ngayon turturod ko matimay dito eh. Tapno sumardengan amang riribok kata kayo. Awagak to ni Lucio inton madamdama. Anya? Amay, anya talaga ti panggap mo. Tsaka mo, mariribok ka na. Mabuti nga kiti asawak, nona. Ang mga ano anya ti aramidan na kanya. Umatlagayam, apay nga awagan pay laeng. Makisina kalangan kan kwa na. Uray makisinakan kwa na. Panagkunam nga ta. Kat dita, ti pagpatinggaan ti riribok. Ang mga no saan nga umanugot ni Lucio agsina kami. Kat, anya nga rod itan. Kanayon langan na dangdangran na ka? Ay, saan ko pa'y lang akayat nga agdan na kami. Ilang mangak ni Lucio. Day tapay lang ti kabaulak na aramidan. Agduwa-duwa ak, no agbaliw pa'y ti asawa. Naimbag ta si ka na mismo timawag, Melody. Mabuteng kamot lagayam kanya. Unusan ka na nakaibtor. Kaili mo nga tati panang paragsak ko ken kanya. Iti kaano man. Sa anak ang naragsak iti panagdenata. Awanan kay tibayin. Adda ka iti sangok. Tungpatumpaan kan pungot-pungutin ka. Ipayat-payat ka ba hindi ah? Tapos matay kan. Day tatiga po na mabutengakan ka. Jack ipalubos a patayon naklatan. Sa dinutayan mo. Ladingitag. Jack ibagakan ka. Ay, talaga pagpungpungtutin na ka. Masarakan kan tulang. Makitam.
Nagasat ni Melody. Tadda ka na pudno, agayim na nakasagana. Amang saranay king kuana. Agyaman at tagapuking ka. Nagkita kami ken Melody. Mas tawag nga ron. Diyak in pagarop nga agam amo kay gayam. Ad-adamanan anak kay tutak. Kasi kagayam ti ama ti anak na. Damo nagkita kami. Umadan na pasama kada kami. Dinarugan. Kaninsungsong nak ni sinon. Agpada kayo idi amariribukan launay. Siguro, nailawaan kayo ti tunggal may sa kaputag pada kayo ti sagsagabaan. Juan. Kat amom napagkatipapan mo iti pagnanaedan ni Melody. So ngayon ton maminsan, nukad mo nga kita kayo. Awagan naklaan. Inawagam kayam ni Lucio. Iso asinarong karang ka dito eh. Takait ka akasaritaan ng baga. Anya talaga ti panggap mo? Ilang mga kailangan. Ngam, kasanon na makita na ka iti pagtrabahoan. Kinasarita ko ni boss. At ada nga iti field ti ayan ko, Rosano. Saan nga iti agnanayon, maliklikam. Ti kahit ko amamuan kat... Kat, anya? Kaya't kung agsina kamilangan. Saan ka nagsangit? Nakasagana ka tumulong king ka. Uray pa'y kadwaan ka. Ang magkisarita kinilosyo. Anya? Awan sa bali pamuspusan. Tapno maliklikam ti kinarangkas. Ti asawan. Sana pa nagsina ti makarisot. Iti pan makawayawayak. Gaputa sa anak to nga inggaan ni Lucio. Agnanayon anak kabalodakan kwa na. Agta nakasaritak ang mga sikaso, ti parikat mo kinisinon. May sa doktor ng espesyalista iti kasasaad na. Mapaagasan pa'y laag sa maipanto iti mental hospital. Agi aman aklaw na dati. Kit ni Jake. Saan tayo pa'y gaman ng sarungkaran? Doa kaming tulaangan kini Melody amang sarungkar king kuhana. Kaya't kumat at talaga ang makita ti apo ko. Agi aman ako na dati. Ay, amom, lukasan o ti kinaturay ko iti. Italaang anadaanak iti puso. Ti kayat ko asawan. Italaan ang makarignaak iti asik. Mautob ko itaan dagiti bitot ko. Inikat ko ti waya-waya. Agi aman dati. Ngam no kadwayo ni Melody amang sarungkar kini Jake. Saan nga taan napagad? Saan ko ngay palubos ang may sagmak ni Melody? Kas na saan nakpayla ang amam mo? Agmay may saak itilugan ko. Awan ti driver ko. Ngamad tanalimad amang sursurot kanya. Daddy. At kayat ko asaludsudan king ka, iho. Anya katitirik nam kini Melody. Napintas ni Melody. Naku daw. Kasla tinubtubay ti bagina. Nalaplapsat ko mamanan no saan nga abusuan ti asawa na. Uray kahit ko kumadadi. San ko amay kasar. Ta si asawa kanlos. May samot nga ulbog tayo siya boss ni Melody. Hilim-lamang na ni Melody. Dala nakatripal. Pinasuba-suba ko. Nadlaw ko nga da pulis. Nga mararubayan iti sangot ti opisina da. Ang pinagin siya nga pulis. Saan nga itagnanayon? At maliklikan nak ni Melody. Ano? Saan nga ta? Nga damang patpatangkan kan kwa na?
Mga nupod no ti atap ko. Nalda sa bali alalaki itibiyag na. Sige dyan. Nung maaktuak ida. Patayag ida doa. Titak da iti akarinderya iti asitag ti may sa kliyente mi. Gapota, inawagan lak ni Boss Itay nga umay da dumanon ditoy. Inawagan ka tapno makapagkita ta. Talaga kaya masumsumrakalata iti trabaho? Nuna, mabuti nga kin ni Lucio. Ngam, saan aday ta ti makatubang kanyak? Idi nagkita kami ngamin kin Rosano. Kinuna na kanyak anos sarongkaran kamanen kat awagak tap nagkuyog kami. Amangan ka nung amin nung masurutan nak ni Lucio. Sa bagay, damot kalintagan na. Iso nga agan anadak. Asapol nga agan nagkamat. Tapno saan ka ama isagmak. Kasta unay ti panangyil kakaking ka ni Rosano. Awan ka diti sa bali ang nagsaritaan nyo. Anya ko mamat ti pagsaritaan mi. Oh. Ni Tat Ambrosio. Awagan na. Nagsarong talaga dintang dito'y balay anang ipanam kanyak. Nagkuyog kami kini Dadim. Nang sarongkar kini Jake. Inawagan na kita ni Daddy. Nasahit ka nung mati pa nakisarita ni Jake kada kayo. Naging inarakop da kanupay ka ni Daddy. Makalwaak itiragsa. Nasimbang matgayam ti panunot ni Jake no daduma. Agluluan ni Jake itay inyam amuna ni Dadim nga iso ti lolo na. Kasta ka di. Melody. Ha? Ni pinatpatambatan ti dakulap ko. Aday bagak. San ngagnanayon kat maliklikap ni Lucio. Kanya? Noon niya di ko nam. Kadwaan ka ang makisarita kinkwanan. Awan samad ni Lucio. Agsinublat tapayin ang nagtuktok itiri daw yan. Ang mga numat maturog pa'y laag. Nabartak idi nawagak idi rabii. Rosano? Oh, nakalamlamis si Dakulak ma. Rosano, ibatam ko mati dakulap ko. Madlaw ko nga minagdirindripyos ka. Pumanaw tan sa langan. Mabutengak. Ang mga anya ti panunutan na makita na ta. Bigat amang istorbo da gito akaroba. Kuno siya ka din dito, Melody. Melody? Si kang nagpweso. Kung naktupay ka, asaan ka makaibto? Asino da ito'y alalaki? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabayagan na nakasangpatak dito balay. Anang ipaingan ni Rosano kanyak nona. Nga magkinkin tayo pala. No sana dimdag ni Rosano. Amang napilit nak ni Lucio. Nga iyahoy di balay mi. Ay, oras siya katag-nervyosa. Nang basurunak. Ay, anya ka kumantin na rami ni Lucio ken ka? Kakaasi aklakit iti pamayan na. Amang patayin na pa yan. Apay nga min asaan mo pala ngay darom. Anyat sirbim a social worker. Apay adi mo yakla iti tapagbagin dagiti rumba nga maramid. Paibalad mo. Tapno sana kan amariribok idarom mo nga minan. Ano sawakin ka? Ni Lucio ti mga awag kanya. Hello? Saan na kun amailammangan bay? Amu ko no sa dino tinanglammangan ni Rosano kay ka. Awalan pa inday to ano na. Isuti mo na patayag. Ay, kasanunday din no na amang nasurutan na ka ni Lucio.
Unyak pa iso, kasanon. Ni Lucio tagtaktak der iti gate. Talaga nasurutan nak dito eh. Pakawanan ako ma. Siyak din ang isagbakkan kan. Ada sumungad ako, Che. Sabay ko ma. Tani Rosano da ita. Dayjay. Nakabatog iti ruangan. Ni Rosano magpwesto ti dimsaak. Kadwa na ni Sir Ambrosio. Diyos ko, agyaman ak. Sigurado. Kaguran ako ni Lucio. Danunag ida iti ruar. Dito'y kalaang. Talaga asanak na inggaan ariribukan ni Lucio. Hindi ka po. Noan niya ti pagtungpalan dagito ya mapaspasama. Kunak tupay ajak nagbidot iti panang papan. Ilimlimang mo ni Melody. Anya ti interes mo iti asawak. Nasyanak lang kini Melody. Arig na kayat mo na patayan. Saan asyak ti salsalawasawam? Ni Melody, tinangpanggap amang patay kanya. Inisalakan na lang ti bagina. Nung maiturad na kumatimang pataykan ka, nabayag kuman anatay ka. Nagtulagan nyo kadeti mang patay kanyak, ha? Saan na kriminal ti anak ko? May sangapog ka, no? Ho! Si Kalakay, saan ka makibiyang? Ure abogado ti anak mo. Jack mabutang. Bastos ka sa mong sungbat. Saan mo nga mo no aseno dagiti kasasaritam? Ure asino pa ay? Daddy, saan yun natutupan ni Lucio? Agparbang kaya. Siyak ti makamu ang makisarita ken kwan. Oh, Nalpasta na nagsarita, Lucio. Ape asaan kapailaan anamin ka? Pangasim, Lucio. Saan nga nakuman? Pumanaw Awan bain mo, babae! Karelasyon mo kanina ito yung abogado, ha? No patyam aliniputan ka. Waya-wayaan kuman. Magpakpakasyakan ka. Pumanaw kan. Saan ka pumanaw? No saan ka kadwa? Nagtulagtan. No agbaliw ka. Ikang ka iti sa bali ang gundaway. Makawanan ka. Kanlipatag amin ang kinaranggas mo kanya. Tinakalinawan! May ka! Malagan ka. Di mo pilitin ni Melody a sumurot kan ka. Mapilitan ak amang pabalod kan ka. Agyaman ang launay kan ka, Rosano. Nasaan kayo adimtang kinidani? Tsaka mo, naanya ko man tinapasamak ka na kami kininuna. Inarakop nak Melody. Maawatan ka. Siyak ti akimbasol iti amin, Rosano. Nasurutan nak gaya ni Lucio. Sikat ipang panunutak. Amangan no pagaramidan na ka itidakas ni Lucio. Iso ano kayat mo? Kaduam ni Melody dito ay. Anya? Kaano ngagpatinggat ipa naglimlimeng ko kas pangariga? Pasensya ka kuman, Nona. Gapo iti panangisaksakit mo kanya. May ramraman ka. Nabayagan na nakapanaw da Rosano kan Sir Ambrosio, Melody. Nga magsangsangit ka pailaan. Malanangitan, launa iti mapaspasamak kanya. Basol mo matlaan. Ulit, makawanan na. Gapo iti panangisakit mo kanya, may ramraman ka. Talaga, kat marurudak launay kan ka, di ka pala tignay. Nakabutbutang laro din ti asawam, kakaasikan patayon na kan. No sana dimtang da Rosano kan Sir Ambrosio. Amang no natay kan. Isong agdesisyon kan itamot laeng. Maawatak ti kayat mo asawa. Ngumulitak manan. Mabutang nga. May isa na ka nakakadita pa nagbutang mo?
Sorry, Melody, nga mag-uungat akon ka. Agbalbalin kan amo lang. Nga magure ka. Mas daawak tayo marakop ka ni Rosana. Unyak na puutan. Kapoy tinalaw sa danag ko. Ay, tempay san ka di? Amom ani Rosano, te mo na alalaki itibiyag ko. Nga banda ka di karbaga. Sa anak anawayak nga agayat iti sa bali. Barumbado talaga na dyan, Lucio. Awan pulos ti panagbabay na. Isula ang tinakaiturod anang bastos kanya. Dinambo luwas silwak. Saan kayo ang mababalaw? Doapi ang nagpungtot kayo, Daddy. Mabigbig kayo ang negosyante. Kan naasidag kayo kadagiti politiko. No apay nga men, saan pa ang agdesisyon ni Melody ang makisila king kuwana. Saan tatimtang ang mga noan niya kumanti na pasamag da kininona. Saan pa ngamin anaali ni Melody titurad na ang mga ramit iti dayta, Daddy. Mabutan ta ang mga ad ariribukan ni Lucio. Nung nga ta maamuan ni Lucio. Asikati na kasigog king kuwana. Amang ano day tatirason nga ison ti makisina kini Melody. Ang mga no ad ariribok ti mapasamak. Itapay lang kat agatapan ni Lucio nga da relasyon mi kini Melody. Ang mga no tinapalabas mi kini Melody ti aramatan ni Lucio tapno ibabainak. Awatan ka iho. Kasapula na protektaram ti dayaw mo akasabugado. Kasadon. Bayan niya, padasa ka kasarita ni Melody. Panawal siguro na patangkanan na tinakam na ang makisinalangin kini Lucio. Rumbang laag, gaputa na ranggas launay ni Lucio king kuana. At darason apawaswas na ti kasanda. Idarong dapay kumaa. Ay, masya, nakititayang ko. Nakatulugan, nakay-ay-ay, tilanganan. Nilusyo na ito eh. Anyat orasan. Amang na makariing ni Melody. Hello? Awanan ka, titipay. Kunang tupay asikatin ang limang kinimelody. Masyan ka kumakin ni Melody. Bye-bye, Amon. Saan to ang mapasamag dayta? Amok ang mabutan ka kanya. Isuwasaan ka naghawid iti palayo. Saan ka nairaman ang patayan? Agpudno ka kanya. At relasyon da Melody kinti diyang abogado. Saan ka din? Awan relasyon da. Kas kanya, masyan lang ni Rosano kan kuana. Iso pinagnada iti may sa abalay ti gayem da nagpakasyon iti Amerika. Ulbod ka talaga. Namwakon alay diyang abogado. Tinakasikog kini Melody. Agpadi ko ma. Namrinu ka naman kayaw ti puso na. Ha? Ako? Dahito yan ti pag-amkan ni Melody ang mapasama. Manglilipot babae. Nabayagan na lukluk kunak ni Melody. At relasyon da iti dayjeng nga abogado. Ang kasam tani Rosano kayam tinakasikog king kuana. Salbag! Jak bumdang amang patay kadawana. Nalpas mo't laangan akastoy tinagtumpahan ti amin. Awanan silbi ti biyag ko!
iraman ko ni Nuna apatayan. Wan, no may kanak ito kong taway. Isuti umana apatayag. Kinti kabsat na abarang pano. Lastog launay tiloko. Oh, agar almusartan. Ngam, anya day talangam. Sumra ka kaya day trabaho may tikas ta alangam. Awagak to ni po sinton madamdama. Katipakada, nga agbakasyon nagpailaan. Nona, siririing agpailaan, idi inawagan na kan ni Lucio. Kat nagngag ko, ti panagkisarita. Nakakidam kamot ngamin. Usate mo kat nakatulog kan. Nakabut-butang lao na yan dadya tao. Isu ako na. At desisyon kan. Anya tararamidam. Makaungetak manen. Ti amo ni Lucio. Kabailan nakpayating na. Isu ang nakadesisyon ako. Masapol ang makisina akong kagkuan na. Idi paila ko ma. Rumbang laang. Sana rumbang ang may ramraman ka. Nadadakas ang mapasamakin ka. Kaguradak laki ti pamilya. Amo dagiti dadakkel ko no kasanot kinasingat ta. Kat adada mabuti nga parakan ka. Kasano nagbaligi ti da ka sa panggabnakan ka? Isong agtignay kan. Nasaya at makisina kalaangan kini Lucio. Nasaya at launay. Tayo na reklamong gayam ni Lucio iti panang kabinedigan ka. Lusan ka nagreklamo, marigatan ka mangisak lang iti asawa, iti panang abuso na kan ka. Oray saan ko kuman nga isak lang. Makaanahin apawaswas ko ti kasalmi. Kasapulan dayta. Iti kasta, napigpig sa ti ebidensya, amasapul ang mawaswas ti kasaryo. Ti pampananutek ngamin. Numaliklikan na dagiti pulis. Pagaramidan na klak iti dakas. Diyak ipalubos ang madangran na ka, Melody. Gaputa ay ayatan ka. Agyaman hak. Ngam pangasip. Pakawanan ka. Basol ko ti amin. No kumasaan ka nagbuting hindi. Saan mo kuman alagi panday ta? No anyaman ti mapasamak iti dayto apangadeng ko. Sabay kuma. Tatarabayin nak ni Apo Diyos. Salpag! Naimbaglangan. Tan napakadahak ti idadatan dagti pan nakabagi ti lantag. Amang kemag kumakanang. Ay! Diyak intal-talak iti. Dagiti impagadag iti karubang. Nga kaswanak ni Melody. Salpag day ang babae. Awalan, pain. Talaga kayat na kung isina. Awagak man day ang babae. Patayak na anan. Makamuno niya ti mapasamak. Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Ti amom nga ta. Ket nakimagdakdag iti pulis. Sa anak nga agpatiliw asibibiyag. Patayang kapay nga umuna. Manglilipot siya. Saan ka liniputan? Saan mo ngayon pangag ti panagisalitag ka? Lading ito na nakadesisyon ako. Nga agsinatan sa kapay ang mapatay na. Talaga patayin ka. Patayin kayo, kinirusano. Saan apod no ti atap mo may panggap-gagwan? Oh. Amok apasol iti Diyos. Ti magkirelasyon iti sa bahay. Tas si kakasarag ka. Apay akayat mo apawaswas ti kasarta. Tapno nawaya kayo ni tiday diyang abogado? Saan apod no day tang atap? Oh. No pa'y puto anirusan ti
ama ti anak ko. Ti kinaragas mo kanya, ti kapuna. Amang isina agkan ka. Saan ko kung mga aramidin na ito eh? No, diyak mabuting apatayin na. Talaga, patayin ka! Nagsarita kami kini amigo. Ket nagtulagan mi kini Rosano nga yakar mi ni Melody iti sa bali a balay. Sakbay nga agawid ta. Ket mamuan ni Lucio nga awan kayon dito. Imbestigaran ko malang dagiti pulis ni Lucio, Sir Ambrosio. Ngam nagbutang nga mga naibalot ta. Nakabutbutang na diya tao. Iramraman na kayo pa yun, kini Rosano patayan. Iho. Ay, dalpas ka kadi na naging paki kadagiti ka mo na. Naipakada kon kadagiti dadakkel mo. Asumurot ka iti pagakaran ni Melody. Diyak namin kayat nga dadaka sa mapasamakin ka. Dakkel asungsung bata ni Rosano. No tadaka sa mapasamakin ka. Kuna yung mata, amay limangandak. Makamatan kayo lang. Papatayin kayo amin. Uray da di alakay ng Ambrosio. Konsintido na lakay. Uray na baknang kinabilig kayo. Saan kayo kabutang? Hoy! Tisalbag ako, Che! Imagaw kitintinin niya! Abay! Jakmat may tulungan ti Manabela! Madumpal ko! Sumugin! Kawalan lang Melody. Pakawanan ako, mama. Amok at ipanagdesisyon kong agsinatan. Di agtadaan ang pungtuta. Nagdakasak. Lucio. Melody. Mabalin nga sa uwag. Sige, Nona. Lucio. Grabe tinapasamakkan ka. Ngam ko na ti doktor. Dakal ti kuntaway mo pailan ang makalasan. Kinpatay. Iso dawatan ti pamakawan ti Diyos kadag iti amin na basol mo. Kaniti basol mo iti asawa. Tanuan niyaman ti mapasamakkan ka. Saan nga impyerno ti kasla sana napuutan ti panaglabas dagiti aldaw Melody. Nasurok kaya mo na makabulan ti napalabas. Manipod na karuwar ni Lucio ti ospital amay San Abaldado. Awanan dua asaka. Nadumpar ni Lucio ang nakamotor. Anang kamkamat ka na tayo. Uwan. Takasano. Talaga ang demonyo. Kuna ni Sir Ambrosio, ano saan kumaan na disgrasya ni Lucio? Amang ano, ada napatay na kada tayo. Nakita mo dagiti pulis, dagiti na iwaris, na igam na. Kat, adagay maikot na apaltog. Kat nubil ang man. Kakaasi ako ma. Malungsot mo't lang iti pagbaludan no saan anabaldado. Agyaman na kiti panagbalin mo ang nasaya at apagayap, Nona. Ulos asaan ka nga imibot kanya. Dandanin na isagmak ka, gapo kanya. May saka agayam. Napudnot ang agayam. Kataramidak mo ti adda ka baalak. Para iti pagimbagan tamat laadwa. Kat ni Lucio,
Dayjay, naimbag, tadda pala kapsat na anaano sa mga aywan kanukwana. Sa gabaan na ti katukad, ti amin na kinaddakas na impainay ti pada na atao. Kang runaan kan ka, ang nagbalin nga asawa na. Katimat may papan ka ni Jake. Naimbag unay ti Diyos, kada kayo nga agina. Yapitan anayan di imbag na. Makapagden na kayo. Dahil natin nakasangitan. Oh, saan ka nagsangit? Sangwam, tinaranyag ang masakbayan. Wan kayam, madamdamalaan, adan ni Rosano. Ni Attorney Rosano. Dahil tati pagyamanak noon tabinigbig na nga ama ni Rosano. Ba nagapakaragsakak lawan niya eh. Kastigayan tirik na tiyagbalin nga ama. Ngayon ti pakalidaya, tinapasamak kin ni Lucio. Sapay ko ma. Tagna ka man ni Lucio. Gapo itinapasamak ko na. O, apay pala nagsangsangit ka, Melody. Naimbaganan di Jake. Imarakop kanyak at nagyamyaman. Yan, inawagan na kiti papa. Dahil tati nakasangita. Saan lang agaputan na imbaganan. Ng binigbig na kang ama. Ba nagapakaragsakak lawan. Kastugayan tirik na ti agbalin nga ba. Ngam ti pakalidayat. Tinapasamak kin ni Sinon. Pimusa yan. Sapay ko matagtan ng ti kararuana. Amok ana imbag agayam kan ka. Ni Sinon tiga po na. No apay ang nagkita tayo di. Saan ka nagsangit? Kayat ko abok lang dati naragsak ka pamilya. Kayat ko ngagkasarta. Ngamtap no, mapasama ka amin dagita. Masapon nga ipagnata ti anulmentyo kin ni Lucio. Tap na nataltalgad dan tunat lang. Kamautyanan na. Maadaan at tumadlaangan itinaragsak ka pamilya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.